Bonsoir à vous et bienvenue sur lapoésiefrançaise.fr. Ce poème, dans sa première version, comme la plupart de mes textes, a été écrit il y a très longtemps. 2 décennies, parfois davantage, me séparent de certains d'entre eux. Mon premier recueil de poèmes a été publié il y a plus de 30 ans. Et c'est avec impatience que j'attendais l'arrivée de la retraite pour les ressortir, les relire, les remanier paisiblement. Ce que je n'avais jamais pu accomplir durant ma vie active, trop souvent absorbé par un travail éprouvant. Il faut dire, en ce qui concerne ma manière d'écrire, que l'élaboration et le façonnage d'un seul poème me demandent parfois des jours entiers, et même plus encore, avant d'atteindre la forme ultime, ce travail final où chaque mot trouve enfin sa place et l'émotion qu'il éveille en moi. En dressant l'inventaire de mes poèmes, cette brassée de textes façonnés au fil des années, certains achevés, d'autres encore en devenir, je suis retombé en préparant la diffusion d'aujourd'hui sur Adieu Lila. Ce poème m'a aussitôt frappé, tant il révélait ce que je ressentais alors, une forme de subjugation intime, l'impression de vivre dans un monde où la liberté se retirait peu à peu, presque réduite au silence. De prime abord, on a l'impression que ce poème laisse affleurer une histoire d'amour au premier degré. Pourtant, ce que j'y ai déposé relève d'un autre registre, une émotion plus intérieure, plus fragile, légèrement troublée. J'ai choisi Adieu Lila, non pour la fleur, mais pour ce qu'elle incarnait pour moi. Une liberté délicate, convoitée, parfois tombée sous l'emprise de ceux qui la veulent solitaire et captive. Dans ce poème, Lila devient cette liberté invisible que l'on cherche, que l'on appelle, mais qui se dérobe dès qu'on tente de l'approcher. Je lui promets des voyages, des havres de paix et de silence, des nuits paisibles à l'abri des conflits, en étant son protecteur tutélaire. Mais Lila ne répond pas. Elle se tait, se replie, comme une beauté menacée qui n'ose plus montrer son visage. Alors Lila devient un cri, le cri de ceux qu'on étouffe, de ceux qu'on bâillonne, de ceux qu'on empêche de vivre. Un adieu provisoire, un adieu de résistance adressé à cette part de nous qui refuse l'ombre et cherche obstinément la lumière. Un soir de juin pesant comme un long suaire, ton nom monte à du vent funèbre et solitaire. Lila souffle proscrit, clarté brisée du ciel, s'exile Olympe où s'égare l'essentiel. J'ai traversé le vide altéré de ton ombre, cherchant ton pas discret dans la cadence sombre, mais ton parfum déchu glissait comme un secret, et ta voix se répand sous l'abîme discret. Tu parlais à mon cœur voilé d'intelligence, mais l'ombre n'a d'éclat qu'un reflet de silence. Je demeurais tremblant, naufragé du désir, quand ton départ tissait l'invisible avenir. Le monde est un bourreau des âmes trop parfaites, il broie les êtres brûlant sous ses rigueurs muettes. Et l'amour en mon sein, tel un brasier constant, montait incandescent vers l'azur défaillant. Lila, dis-moi pourquoi tu fuis vers l'indicible. Ton mutisme m'apprend un langage impossible. L'outrage fait au corps que la faim crucifie. La lumière abattue par l'ordre et l'infamie. Les élans interdits, la jeunesse meurtrie. Et le temps dur, tyran qui ravage la vie. Reviens Lila, je veux par mes chants séraphins forger pour toi les crins qu'allumaient nos matins. Mon sang joyau brûlant d'émeraude d'Orient bat dans le secret, suppliant le ciel absent. Je t'emmènerai loin vers un île ombragé, que l'amour s'étire en un silence prolongé, et nous calmerons l'âme au bord du firmament, sous les francs en pleurs, là où tremble le vent. Nous délaisserons les ruelles que tourmente la fièvre, pour surprendre un instant
qu'aucun souffle n'enfièvre, mais déjà tu t'endors figé en ton repos, dans l'étreinte du froid qui soulève les eaux. Tu veux gagner un lieu qu'aucune main ne juge, où va l'âme perdue, où survit le seul refuge. Seuls des corps blessés, des rêveurs sans lien, dont l'unique fortune et l'ardeur en leur destin. Ô lilas, liberté, splendeur de l'idéal, tu t'éloignes des hommes de ce monde infernal, peuplé d'esprits jaloux, de volontés amères, où l'on souille la grâce et meurtrit les misères. Je t'en supplie encore, dis-moi l'éclair d'un son, ton silence me tue et mes yeux se défont. Parle, même à mi-voix, même en murmure incertain, mais que ton âme vive rejoint mon chemin. Souviens-toi des refrains où nos lèvres unies dérobèrent au ciel leurs heures bénies, des baisers souverains de nos jeux angéliques, aux confins des nuits vastes et des joies mystiques. Adieu lilas, l'obscur t'emporte pas à pas, et moi, je reste seul, ta place n'est plus là. Merci d'avoir écouté Adieu Lilas. Si Lilas s'éloigne dans le texte, ce n'est pas parce qu'elle abandonne celui qui l'appelle, c'est qu'on l'enferme, qu'on la confisque, qu'on la déforme, jusqu'à la rendre invisible. Et chaque fois qu'une liberté disparaît, un peu de notre propre souffle s'évanouit. Ce poème n'est donc pas seulement un adieu, c'est un rappel que la liberté est évanescente, qu'elle parle à voix basse, et se dérobe parfois, même qu'elle demeure vivante en nous, tant que nous refusons l'obéissance aveugle et que nous continuons de chercher le souffle du vrai, du juste, du libre. Même dans la nuit, gardons cette lueur, celle qui ne renonce pas, celle qui continue de dire doucement mais fermement. La liberté jamais ne s'abolit vraiment tant qu'une ultime voix survit pour son serment.